En couverture. Ông chúng tôi chuẩn bị và cả một to cái chúng ta cần để tiếp thị sự amna ca. Sự amna ca này thay ni ông chuẩn bị bắt đầu cơ sự amna ca đã bằng hành ai cơ sa con lư vẹp con chúng tôi nâng ông hết cả thàn cả nghề chúng tôi bấy để tìm mùi cả thàn cả nghề tầm độ mùi mạng rá để tìm pi cả thàn cả nghề phát liên nhân họ cầm bông chân nắng hay nâng tìm bay cả thàn cả nghề tầm độ tập bèn thmò đại ông chuẩn bị bàn phu tạm là cá sẽ đáp thực hiện cam đa mà đang gặp là vì ni xã giấy ruồi hời làm gì sạm nạc cá lúc thầy sai câu vật thí lăng đi cam vì sự thành lập bột tâm miên áp bột tâm miên vị ký đại long chấm đây chưa nhớ cho rút được không cách chấm nạc cá sạm nạc cá ngày ni xôm cột lộc thiên sản phẩm sạm nạc cá nơi ngày ni làm chi có sông co khơi thà cột vị ký tiếng o này đường đây ni miên bột tâm miên ដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសម្មនាការនេះដោយលោកស្នាសុំលះបងសិទ្ធមានវត្តមានដៃផ្ទាល់ពីបន្ទប់សម្មនាការលិខិតលះបងសិទ្ធរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់កម្មជីរួចហើយសូមអរគុណលោកទៀនបាទអរគុណអង្គជំរះសម្រាប់លើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសុំលះបងសិទ្ធចូលរួមសម្មនាការដៃផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្មនាការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី26ខែទី5ឆ្នាំ2015ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មការនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដៃផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មការនៅថ្ងៃទី26ខែទី5ឆ្នាំ2015បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី26ខែទី5ឆ្នាំ2015បានកត់សម្គាល់ថាស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជាថ្ងៃនេះមានអាការៈឈឺចង្កេះជាប្រចាំហើយនឹងគាត់កាន់តែឈឺខ្លាំងនៅពេលអង្គុយនឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីបន្ទប់ខាងក្រោមសាលសកម្មភាពនេះផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន81 5នៃវិធានទេក្នុងអវតកអង្គជំរះយល់ព្រមនឹងអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសកម្មការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសកម្មការពេញមួយថ្ងៃនេះប្រកបឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសកម្មការនេះក្នុងរយៈពេលនៃកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពសម្រាប់ថ្ងៃនេះដោយនៅក្នុងអនុសាសនារបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងលេខ E315/1 ចុះថ្ងៃទី17ខែធ្នូឆ្នាំ2014អង្គជម្រះបានគូសបញ្ជាក់ថាអង្គជម្រះនឹងបន្តអនុវត្តនីតិវិធីនៃការដាក់បង្ហាញឯកសារគន្លឹះដោយដែលធ្លាប់បានអនុវត្តនៅក្នុងសំណុំរឿង 002/01 ដែរដើម្បីឲ្យភាគីមានឱកាសដាក់បង្ហាញឯកសារសំខាន់សំខាន់ទាំងឡាយដែលពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុនៃការជំរុញជំរះនៅក្នុងវគ្គនីមួយៗនៅក្នុងសំណុំរឿង 002/02 នេះសកម្មភាពនេះក៏ជួយដល់សាធារណជនឲ្យយល់បានកាន់តែល្អប្រសើរពីការប្រព្រឹត្តទៅនៃសកម្មភាពទៅលើអង្គហេតុនីមួយៗបានទូលំទូលាយថែមទៀតក្រោយបញ្ចប់សកម្មភាពនៃការដាក់បង្ហាញឯកសារគន្លឹះពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអង្គហេតុសហករណ៍ត្រាំកក់និងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាច័ន្ទដែលបានធ្វើកាលពីថ្ងៃទី27 28 និង30ខែមេសាឆ្នាំ2015រួចមកអង្គជំរះបានសម្រេចថានឹងធ្វើសកម្មភាពបង្ហាញឯកសារគន្លឹះជាបន្តទៀតនៅពេលអង្គជំនុំជម្រះបញ្ចប់ការពិនិត្យភស្តុតាងចំពោះអង្គហេតុការដ្ឋានការងារទាំង3គឺការដ្ឋានទំនប់1មករាការដ្ឋានប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងនិងការដ្ឋានការងារទំនប់ត្រពាំងថ្មអង្គជំរះបានស្នើដល់ភាគីឲ្យជ្រើសរើសឯកសារក្នុងចំនួនមានកម្រិតជាពិសេសជៀសវាងការជ្រើសរើសឯកសារទាំងឡាយណាដែលត្រូវបានអង្គជំរះសម្រេចទទួលយកនិងបានលើកយកមកបង្ហាញលំអិតនៅក្នុងសកម្មភាពនៃពេលកន្លងមករួចហើយ
ដើម្បីឲ្យសកម្មភាពនៃការដាក់បង្ហាញឯកសារនេះប្រព្រឹត្តទៅបានរលូនអង្គជំនុំជម្រះបានស្នើដល់ភាគីដែលមានបំណងដាក់ឯកសារត្រូវផ្ដល់ឯកសារដែលខ្លួនមានបំណងចង់បង្ហាញមកអង្គជំនុំជម្រះនិងភាគីទាំងអស់ឲ្យបានមុនពេលចាប់ផ្ដើមសកម្មភាពនិងយ៉ាងយូរបំផុតត្រឹមម៉ោង 1ទាំងអស់បានដាក់ឯកសារគន្លឹះរបស់ខ្លួនទៅតាមការបរិច្ឆេទដែលបានកំណត់ដោយអង្គជំនុំជម្រះដោយដែលបានជូនដំណឹងទៅភាគីតាមរយៈអ៊ីមែលកាលពីថ្ងៃទី17ខែសីហាឆ្នាំ2015ដោយមន្ត្រីច្បាប់ជាន់ខ្ពស់នៃអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងក្រុងធ្វើសកម្មភាពជំនូនបីថ្ងៃគឺថ្ងៃទី21 6 និងថ្ងៃទី31ខែសីហាឆ្នាំ2015 ដើម្បីដាក់បង្ហាញនៅឯកសារគន្លឹះពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុការដ្ឋានការងារទាំងបីខាងលើនៅថ្ងៃនេះនិងថ្ងៃស្អែកភាគីនីមួយៗនឹងត្រូវបានផ្ដល់ឱកាសដើម្បីបង្ហាញឯកសារគន្លឹះពាក់ព័ន្ធនឹងការដ្ឋានការងារទាំងនេះហើយនៅថ្ងៃទី 31ខែសីហាឆ្នាំ2015ភាគីនឹងត្រូវបានផ្ដល់ឱកាសដើម្បីឆ្លើយតបនិងធ្វើការកត់សម្គាល់ទៅលើឯកសារគន្លឹះដែលបានដាក់បង្ហាញដោយភាគីផ្សេងទៀត អង្គជំនុំជម្រះសូមរំលឹកឡើងវិញថានៅក្នុងសកម្មភាពនៃការដាក់បង្ហាញឯកសារគន្លឹះនេះសហប្រញ្ញានិងសហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋរនីមានរយៈពេលសរុប1ថ្ងៃហើយដែលពេលវេលាជាក់ស្ដែងសម្រាប់ភាគីនីមួយៗអាស្រ័យទៅលើការបែងចែករវាងសហប្រញ្ញានិងសហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋប៉ាវីនីបន្ទាប់មកក្រុមមេធាវីការពារក្តីនុនជានិងក្រុមមេធាវីការពារក្តីខៀវសំផនមានរយៈពេលកន្លះថ្ងៃសម្រាប់ក្រុមនីមួយៗដើម្បីបង្ហ
contreviennent à la règle que vous venez vous-même de rappeler à l'instant, à savoir que vous aviez déjà posé par le passé, à savoir que ces audiences sur les documents clés ne sont pas un débat sur l'admission en preuve de documents. Or, il se trouve que, et là, il faut bien que votre chambre prenne une décision, nous avons plusieurs problèmes dans la liste communiquée par les procureurs. Nous avons le document D195.7 qui n'a jamais été listé par aucune partie, ni dans le premier procès, ni dans le deuxième procès. Il n'a donc, bien évidemment, jamais été admis en preuve. Ça, c'est le premier document. Nous avons ensuite un document E342.1 dans la liste des procureurs qui n'a été admis en preuve que pour une seule page, un seul extrait, accompagné d'une décision de votre chambre qui porte le numéro E342/3, dans laquelle vous disiez au procureur que s'il voulait utiliser d'autres passages de cet ouvrage, c'est un livre, eh bien, il fallait qu'il dépose des requêtes sur le fondement de 87.4. Aujourd'hui, dans leur liste, je ne sais pas s'ils vont se contenter de lire uniquement cette page 8, ces deux pages 8 et 9 de l'ouvrage, mais ils ont déposé dans leur liste la totalité de l'ouvrage, donc en contravention avec les prescriptions de votre mémorandum E342.3/3. Et enfin, je termine, nous avons 18 documents que les procureurs souhaitent utiliser aujourd'hui lors de leur présentation, qui sont des procès-verbaux d'audition issus d'enquêtes actuellement en cours, et donc d'enquêtes des dossiers 3 et 4. Et comme vous le savez, parce que nous vous en avons saisi pour l'instant uniquement avec une copie de courtoisie, mais eu égard à l'importance de cette question, nous avons estimé qu'il était capital de vous informer de notre position sur les 1355, je crois, où nous en sommes à ce chiffre-là, dépositions des dossiers 3 et 4, toujours en cours d'instruction, qui sont versés dans ce procès par les procureurs ou qui sont tentés de l'être. Nous estimons que ces pièces sont versées sont communiqués illégalement. Les seuls documents qui peuvent l'être, à notre sens, dans un cadre tel que celui-là, c'est-à-dire en cours de procès, sont des dépositions antérieures de témoins qui doivent comparaître, ou alors sont des éléments à décharge. Et comme nous l'avons indiqué dans cette requête, il est clair, en lisant les écrits des procureurs, qu'ils transmettent ces documents parce qu'ils sont à charge en cours de procès. Et d'ailleurs, vous vous doutez bien, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs, que si aujourd'hui, lors d'une audience sur les documents clés, les procureurs ont l'intention de lire des extraits de 18 de ces procès-verbaux, ça n'est certainement pas à décharge. Donc, avec la plus grande fermeté, nous élevons contre cette pratique qui consiste à laisser les procureurs faire ce que bon leur semble au mépris de toutes les règles que vous avez vous-même posées, puisque c'est votre chambre qui a dit que les documents qui étaient déposés en cours de procès par les procureurs qui venaient d'être reçus, comme les procès-verbaux 3 et 4, sont uniquement ceux qui sont à décharge. Je vous demande donc d'écarter les trois séries de documents que je viens de citer des débats aujourd'hui, enfin en tout cas de cette présentation. Je vous demande d'interdire aux procureurs d'utiliser D195.7, E342.1 et les 18 procès-verbaux portant la cote E319 et suivant. Je vous remercie, monsieur. Bah, khang đầm nang sạp nhà ta miền panha miền mặt tây giờ bao là bay từ lơ mặt tây giờ bao là lơ lang đời miền tây cà phê cái đây lục kiều thập phong đại đế just briefly your honor
In relation to E342.1, in fact, the prosecution won't be using that document today, even though it was on the list. In relation to E195.7, that's a map, it hasn't been admitted into the evidence, it's on the case file, but it's quite a helpful map. To avoid the debate for the moment, we won't be using that map at this stage. But as far as the other 18 documents, those documents have been admitted. The next point is, the defence is saying that the prosecution can't put forward inculpatory evidence. That's strange. That's the prosecution's job, to put forward inculpatory evidence, whether it's from a written record or whether it's from a contemporaneous document. Of course, that's the prosecution's role. Without going into details about what is exculpatory, what is inculpatory, I think one point I'd like to make is that I think we all know that when we look at the documents in this trial, there's elements that affect the reliability of other witnesses, and there's either strengthens the case or weakens the case. That's the nature of evidence, but the idea that the prosecution can't put forward inculpatory evidence is very strange. This seems to be tied up with their motion that they put forward about not having this other evidence come into the trial. That's the subject of a motion, and the prosecution will respond to that. But that's certainly not. These documents are admitted, and the prosecution is able to put forward inculpatory evidence. That's its job. My colleague prosecutor may want to add one thing further. About those 18 documents, because he's looked at them closely. Mr. President, I'll just add some details so there's no confusion on the status. This relates to the E319 documents. The prosecution made an 87.3 and 87.4 motion for the admission of those documents on the 25th of May of this year. No party responded to the prosecution's motion. On the 17th of July, the trial chamber granted the prosecution motion for the admission of all of the documents that are on the list. That references E319/22/1, and in paragraph 1 of that memorandum, the chamber noted that no party had responded to the prosecution motion. Thank you, Mr. President. Just to clarify, since the prosecution appears to have the document ready, E319/21.3.19 is admitted to? Can you read that number again for me, Your Honor? E319/21.3.19. Your Honor, I believe it is. It's a lengthy annex. I would have to look through, but I'll confirm that before using it, certainly. Très rapidement. Très rapidement, Monsieur le Président. Je voudrais dire que... Monsieur le procureur, qui m'a répondu en premier, fait semblant de ne pas comprendre ce que je dis. Bon, c'est son droit. Il dit que la charge des procureurs est de déposer des documents à charge. Mais bien sûr, c'est évident. Il n'y a pas de problème avec ça, nous l'avons bien compris. Simplement, il y a des règles procédurales qui veulent
que les droits de la défense soient respectés. C'est-à-dire qu'il faut qu'au début de ces audiences, au début de ce procès, le champ du procès soit déterminé pour que la défense puisse se préparer. Il n'est donc pas possible, sauf exception, 87.4, d'alimenter en permanence ce procès avec des preuves à charge supplémentaires. Ou alors, si on fait cela, ça veut dire qu'en fait, il n'y a pas de procès. Donc, c'est une règle capitale. Donc, quand M. le procureur fait semblant de dire « Mais comment ça, on nous interdit de communiquer des preuves à charge ?» On ne vous l'interdit pas, on ne vous l'a pas interdit pendant des années, pendant toute l'enquête, vous pouviez le faire. Là, aujourd'hui, on est pendant le procès, et pendant le procès, vous ne pouvez pas, et la Chambre vous l'a dit, លោកលោកអតោបកិនអង្គជំរះស្ដាប់តែរឿងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងក្រុមសារនៃឯកសារដែលមានបញ្ហាដែលលោកលើកឡើងនេះទេហើយលោកបានលើកឡើងរួចហើយហើយខាងភិគីសហប្រញ្ញាបានលើកឡើងរួចហើយលោកអាចតបនៅក្នុងកម្រិតនៃមន្ត្រីរដ្ឋបាលសាលាការមើលពីនិតមើលបញ្ហាថ្មបញ្ហាដែលអស់ធម្មពលហ្នឹងមកគាត់អត់ស្ដាប់បាន Ça marche là, ça marche. Monsieur le Président, ce que vous disiez, voilà, de toute façon j'ai répondu. Nous avons donc déposé une requête dont vous êtes saisi. Ces dépôts violent les règles que vous avez vous-même posées, Monsieur le Président. Donc la question aujourd'hui, elle est urgente, elle est imminente. Que faites-vous? Les procureurs s'apprêtent à persister à violer les règles que votre chambre a posées. Est-ce que vous les laissez faire? Bien, pour essayer peut-être de clarifier les choses. Je comprends que la défense de Khieu Samphan objecte à trois types de documents. Il y a un premier document qui est une carte qui n'est pas discutée par le procureur, qui n'a pas été déclarée recevable et n'est donc pas pour l'instant au dossier. Nous ne prononcerons en temps et en heure sur cette carte. Il y a un autre document qui est le livre d'Andromerta, pour lequel seule une page a été déclaré recevable au dossier. Pour le reste du livre, s'il y a des demandes, eh bien on appréciera également. S'agissant des documents E319, comme cela a été indiqué, nous avons vérifié, mais apparemment tous les documents E319, à l'exception peut-être d'un, ont fait l'objet d'un mémo de la Chambre en date du 17 juillet. Ce mémo est donc le mémo E319. /22/1. Ce mémo est une réponse à une requête faite par les co-procureurs en vue de la demande d'admission de ces documents comme nouveaux éléments de preuve. La Chambre a tranché. La Chambre a décidé de faire droit à cette requête, donc ces documents sont maintenant recevables. Il s'agit aujourd'hui, si je comprends bien de la part de la défense de Khieu Samphan, de contester la décision qui a été prise par la Chambre. Si c'est le cas, il faut le faire dans le cadre d'une demande écrite et elle sera examinée ultérieurement, mais pas à cette audience. Pour l'instant, à ce jour, nous ne sommes saisis que d'une requête transmise à titre de courtoisie, ce n'est pas une requête officielle. Merci, Monsieur le Président. Madame et Messieurs les juges, bonjour à toutes les parties et au public. Je constate, Monsieur le Président, qu'il est 9h40, alors nous allons essayer de terminer avec les parties civiles aujourd'hui, mais on verra. Si on n'y arrive pas, on vous demandera peut-être de déborder légèrement sur le temps de demain matin. Je vais m'attacher au nom du bureau des coprocureurs à présenter des documents relatifs au barrage du 1er janvier. Et juste après moi, les parties civiles.
présenteront leurs documents relatifs à ce même barrage et ensuite nous procéderons de la même façon avec les deux autres sites. Je vais commencer par certains documents qui se rapportent aux considérations plutôt générales par rapport au projet hydraulique et d'irrigation au Kampuchea démocratique. Ensuite, je m'attacherai à montrer certains documents, certains témoignages qui nous parlent des conditions de vie et de travail au site du barrage du 1er janvier, le 6 janvier. J'évoquerai très rapidement les purges qui ont eu lieu dans ce même secteur pendant la construction du barrage et je terminerai par l'évocation d'un certain nombre de visites d'étrangers ou de cadres du parti au barrage du 1er janvier. Je ne vais pas revenir sur certains documents qui ont déjà été montrés à certains témoins devant cette chambre et notamment des vidéos qui ont été montrés à Mi Lehu. Mais je voudrais tout de même commencer cette présentation de documents par montrer, faire afficher à l'écran une vidéo. C'est la vidéo E3-3048R, qui était intitulée en anglais Building a Khmer Rouge Dam. Il s'agit d'une vidéo qui dure un peu plus de 4 minutes. Il n'est pas certain qu'il s'agisse d'une vidéo prise sur le site précis de construction du barrage du 1er janvier en tant que tel. Mais les images montrent cependant bien la façon dont les barrages à l'époque étaient érigés. Et dans cette vidéo, on aperçoit également le visage de très jeunes adolescents participant à la construction de ce barrage. Monsieur le Président, nous avons l'autorisation de faire jouer ces 4 minutes de vidéo.
Merci. Une deuxième vidéo que je voudrais montrer, celle-là est très courte, elle dure 6 secondes. En tout cas, c'est un passage de la vidéo E3-2348R qui est intitulée Khmer Rouge History of Genocide Part 1. Et le passage que je voudrais montrer à l'écran est à la minute 35, 49e seconde. Jusque 35 minutes 55 secondes. Pour nous, elle présente un intérêt parce qu'elle montre l'intérêt des dirigeants vis-à-vis des grands travaux d'irrigation. Et en l'occurrence, c'est Nunchia qui visite un barrage durant le régime. Monsieur le Président, est-ce que nous pouvons jouer ces 6 secondes de vidéo? Nuon Chia, secrétaire général adjoint du Parti communiste cambodgien. Voilà, c'est très court, on reconnaît Nuon Chia. Le document suivant est un document écrit. E3-2412, c'est un article écrit par François Ponchot qui est intitulé Kampuchea. No objection, just a question for clarification in relation to the first video. I would be obliged if the prosecution would give the particular seconds of the fragments in which young people or children they have in mind so that we can look for it ourselves. Bien, au titre de précision, Monsieur le Président, il s'agit de l'entièreté de la vidéo qui peut être trouvée sur Zylab, de la première à la dernière seconde. J'en viens maintenant donc à cet article de François Ponchot intitulé « Kampuchea, une économie révolutionnaire ». Il est daté de janvier 1979. Dans ce document E3-2412, François Ponchot analyse notamment la place des grands travaux d'irrigation dans l'économie cambodgienne. Un premier extrait se trouve à la page 1 dans les trois langues. En français, c'est 00-41-07-65. En anglais, 00-59-85-19. Et en khmer, 00-81-23-43. Je cite, conscient que seule l'indépendance économique assurera une véritable indépendance nationale et que seules les seules richesses naturelles du Cambodge sont d'ordre agricole, dès leur victoire, les leaders révolutionnaires ont lancé tout le peuple dans, ouvrez les guillemets, l'offensive de la production, fermez les guillemets. Ouvrez les guillemets, pour défendre et construire le pays, fermez les guillemets, seconde étape de la révolution. Un peu plus loin, sur la même page, François Ponchot dit ceci, je cite, selon le dicton révolutionnaire, on fait la guerre avec le riz, on fait la rizière avec de l'eau. C'est donc la réalisation d'un vaste système d'irrigation du pays qui a mobilisé la quasi-totalité de l'énergie du pays durant ces trois dernières années. Fin de citation. Et Ponchot continue en citant la propagande Khmer Rouge. C'était la page 2 de ce même document dans les trois langues. Il dit, depuis avril 1975, ouvrez les guillemets, le Cambodge tout entier est un immense chantier, fermez les guillemets. Et ça, il précise en note que c'est un extrait d'une conférence de Yeng Sari. Donc, le Cambodge tout entier est un immense chantier,
où le peuple travaille jour et nuit sans craindre ni la fatigue ni la peine. Fermez les guillemets, pardon. Tout le territoire se couvre d'un vaste réseau de digues et de canaux qui le transforme en un damier de rizière. Ces gigantesques travaux éviteront à la production d'être soumise aux caprices de la nature et permettront au peuple d'être, ouvrez les guillemets, maître de la terre et de l'eau, fermez les guillemets. Ouvrez les guillemets, maître de la nature, fermez les guillemets. Ouvrez les guillemets, maître absolu de l'eau en tout temps, pendant la saison des pluies comme durant la saison sèche. Fermez les guillemets. En un mot, d'être vraiment maître du pays. Fin de citation. Poncho fait aussi référence à la visite des journalistes yougoslaves au Cambodge démocratique, à la page 4 en français, 3 et 4 en anglais, et 4 et 5 en khmer. Il dit ceci, je cite, « En mars 1978, la délégation de journalistes yougoslaves a pu visiter une dizaine de ces barrages. » Et plus bas, je cite, « Dans la région de Barai, ils ont visité le barrage réservoir du 1er janvier qui coupe le Stung Chinut, construit entre le 1er janvier 1977 et le mois de mai de la même année. Un peu plus loin, 23 000 jeunes construisaient le barrage réservoir du 6 janvier sur la rivière de Treng Prasang. » Poncho dit ensuite ce que les réfugiés ont déclaré à propos de ces grands travaux. C'était la page 5 en français, 4 et 5 en anglais, et page 6 en khmer. Je cite, « Cependant, pour extraordinaire que soient ces travaux, ils ne vont pas s'en poser quelques problèmes. Souvent, les réfugiés rapportent que ce réseau de digues et de canaux sont construits sans études préalables, d'une manière anarchique, selon les humeurs des cadres locaux. Parfois même, ils ont dû détruire des digues nouvellement construites, certaines étant trop hautes, d'autres trop basses, n'assurant pas une bonne répartition des eaux. D'autres signalent des accidents. Les barrages de terre n'ont pas résisté à la poussée des eaux. » Et enfin, dernier extrait, deux derniers extraits de cet article de Poncho. Il termine l'article en évoquant la discipline et le coût humain de la politique économique du Cambodge démocratique. Tout d'abord, à la page 17 en français, 14 en anglais, 17 en khmer. Et là, il cite à nouveau des slogans de la propagande khmer rouge. Tout le peuple est donc mobilisé pour lancer l'offensive de la construction du pays. Ouvrez les guillemets, comme nous avons lutté contre les impérialistes américains, nous devons lutter pour construire le pays. C'est la même lutte qui continue. Tout le vocabulaire officiel dénote cette tension constante. Le travail est désigné par les mots lutte, attaque, offensive. Les réalisations sont saluées comme autant de victoires. Les chantiers sont des champs de bataille avant. Les coopératives sont des champs de bataille arrière. Les cultures vivrières sont des cultures stratégiques. La discipline ne permet aucun relâchement. Toute négligence ou manifestation de mécontentement est objet d'édification, de réprimande, ou le plus souvent est sanctionné par la mort. Et enfin, page 18 à 19 en français, page 15 en anglais, page 18 en khmer,
Bonjour dit ceci, je cite, le peu de respect des facteurs humains et l'intransigeance idéologique qui ont caractérisé la création de l'infrastructure hydraulique compromettent sérieusement ses chances de succès. Un petit peuple exsangue qui subit la révolution, plus qu'il n'y coopère, pourra-t-il assurer son indépendance politique face à un voisin si fort et si ambitieux que le Vietnam? Dans le document E3-20, Elizabeth Becker, dans son livre « When the war was over », Cambodia and the Khmer Rouge Revolution. Elle émet le même type de réserve quant à la qualité des résultats obtenus. Le premier extrait se situe à la page en français 00638501-02. En Khmer 00232318-19 et en anglais 00237945. Dans cet extrait, elle parle plus particulièrement du barrage du 1er janvier qu'elle a visité lors de son passage au Cambodge en décembre 1978. Et je signale au passage, pour les besoins de la transcription, qu'Elisabeth Becker situe erronément dans la zone nord-ouest ce barrage au lieu de l'ancienne zone nord ou zone centrale. Je cite cet extrait. Les cadres de la zone sud-ouest avaient été chargés de faire en sorte que le nord-ouest se hisse, comme l'exigeait Pol Pot, à la hauteur de sa réputation de région dotée d'ouvrages hydrauliques remarquables et de rizières très fertiles. Pendant l'épuration, on leur imposa des délais rapprochés pour de nouveaux grands travaux d'irrigation nécessitant des équipes travaillant 24 heures sur 24. Des décisions rapides et une multitude de bras. Les plans furent établis par des cadres n'ayant aucune expérience d'ingénieur et sans consulter les paysans connaissant la région. La construction du barrage du 1er janvier offre un bon exemple des résultats catastrophiques obtenus. Ce barrage fut construit en 1977. Le centre ordonna. Ce barrage fut construit en 1977. Le centre ordonna qu'il soit réalisé entre la moisson de janvier et la saison de plantation de mai. Il devait irriguer 20 000 hectares de terre. Il n'y avait quasiment pas d'équipement mécanique disponible. Aucun bulldozer pour creuser. Quelques camions seulement pour transporter la terre. Les communes des environs durent faire don d'équipes de travail, de milliers de personnes dépourvues de formation. Elles travaillèrent comme des fourmis, creusant la terre avec des pioches et des pelles rudimentaires, transportant des poids énormes de terre et de pierres dans des paniers de bambou suspendus à une perche posée en équilibre sur leurs épaules. Elles s'échinèrent 24 heures sur 24, s'éclairant la nuit avec des lanternes, mais terminèrent à temps. Et à la saison des pluies de 1978, le barrage se rompt. Un peu plus loin, je cite, « Quand le barrage s'est rompu, les gens vivant en aval, très peu protégés, furent inondés. Le reste du système d'irrigation demeura utilisable, mais de nombreux canaux ou étaient désalignés ou avaient besoin de gros travaux qui n'auraient pas été nécessaires s'ils avaient été construits correctement pour commencer. » Mais de telles considérations n'avaient pas place dans les plans de grand bond en avant du régime, ni dans sa philosophie fondamentale.
La conscience politique des travailleurs importe plus que les compétences techniques. Il y avait une ironie toute particulière dans le fait que les Khmer Rouges cherchaient leur inspiration en ce domaine dans l'époque du royaume d'Angkor. Un peu plus loin, alors que les Khmer d'Angkor firent progresser les techniques en construisant des systèmes d'irrigation très perfectionnés pour leur époque, mais qui ne pouvaient toutefois prévenir la salinisation du sol, les communistes considéraient la technique comme secondaire. Ils parvinrent à reproduire le système d'esclavage de cette époque et pas grand-chose d'autre. Fin de citation. Le document suivant est le document E3-8026. C'est simplement un rapport de localisation du site concernant les barrages du 1er 6 janvier établi par le bureau des juges d'instruction le 23 février 2009, et à la page 2 en français, 2 en anglais et 2 et 3 en khmer, il y a deux petits paragraphes que je vais lire. Je cite. Bien que tous les systèmes d'irrigation aient été améliorés et modernisés, le barrage d'origine existe toujours et s'appelle aujourd'hui projet de réhabilitation du réseau d'irrigation de Stung Chinit. L'ouvrage moderne diffère de celui de l'époque des Khmer Rouges en ce sens que le bassin de retenue est une nouvelle construction et que les principaux canaux sont plus courts. Le bassin de retenue a été construit dans les années 90 pour éviter l'inondation des terres privées avoisinantes. À l'époque des Khmer Rouges, les eaux n'étaient pas retenues et toute la zone était inondée. Fin de citation. On a vu durant le procès l'importance de ces grands travaux et le caractère chaud de la construction du barrage du 1er janvier en saison sèche. Un autre document est le reflet de cette importance aux yeux de Pol Pot et du comité central. Il s'agit du document E3-1783. C'est un rapport FIBIS, FBIS, daté du 22 décembre 1977, qui est intitulé « Récit de la visite au Cambodge de Chen Yung Kui ». Et d'abord, il y a une petite phrase qui est rapportée par la radio chinoise, qui est prononcée par Rosnim à propos d'un autre barrage, celui de Trapping Thma, et qui rappelle que les grands travaux d'irrigation et de construction de barrages émanaient bien du centre du parc. C'est à la page en français 00606766. En anglais 00498181. Et en khmer 00659260. Il est dit ceci, je cite, « Le camarade Nim Roth, secrétaire du comité de la zone nord-ouest du PCK, a déclaré que le réservoir avait été construit en réponse à l'appel du comité central du parti demandant de construire de grands projets de rétention d'eau. » C'est évidemment une allusion au plan quadriennal du comité central du parti. Toujours le même document E3-1783. S'agissant alors du barrage du 1er janvier, l'article poursuit plus bas. Et c'est à la même page en anglais et en français. Et en khmer, c'est 00659261. Je cite, le vice-premier ministre Chen Yung Kui a visité de nombreux autres projets de rétention d'eau. Pour commémorer le jour de l'offensive sur Phnom Penh, le 1er janvier 1975, les travailleurs de la zone centrale
ont construit le barrage du 1er janvier, traversant le Tchnit, et ont permis l'irrigation de 10 000 hectares de terre. Le camarade Pok, un membre du parti responsable de la zone centrale, a déclaré, je cite, « Les moines bouddhistes avaient coutume de dire que seul Dieu pourrait construire un barrage sur le Tchnit. Certaines personnes âgées demeuraient sceptiques lorsque des jeunes ont évoqué la construction d'un barrage sur le fleuve. Aujourd'hui, le barrage existe et de nombreuses personnes âgées sont venues le voir. » Fin de la citation du camarade Pok. Comme le secrétaire Pol Pot l'a si bien dit, je cite, « Les membres de notre peuple sont des dieux. » Fin citation. Je signale au passage que dans cet extrait, il est mentionné que le projet a permis l'irrigation de 10 000 hectares de terre, alors que dans l'article E3-24-12 de François Poncho, question, en tout cas, les journalistes yougoslaves parlaient d'irriguer 30 000 hectares de terre, et dans le livre de Becker, il est question de 20 000 hectares. Ici, nous avons une version officielle chinoise qui chiffre ce nombre d'hectares de terre à 10 000. Le document E3-1339, document suivant, est un rapport de FBIS de décembre 1977. À la page en anglais 00168335, il n'y a pas encore de traduction française ou khmer. C'est une page qui se trouve à la date du 8 décembre 1977, se trouvent les noms des autorités cambodgiennes qui accompagnaient Chen Yun Kwe lors de sa visite du barrage du 1er janvier, le 6 décembre. Il s'agit de Pol Pot, Von Vet, Kay Pok et Aum An. Il est mentionné dans cet article que des milliers de cadres et de gens les ont accueillis sur place. Monsieur le Président, j'en viens à une partie qui concerne des témoignages concernant les conditions de vie et de travail au barrage du 1er janvier. Donc, si vous voulez faire la pause maintenant, je pense que ce serait appropriée. Merci. ឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអរប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 11:00 សូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្មនាការសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ